Kenapa? Ah, Temen gue jatuh gara-gara Pelan-pelan. Bener aja muka gue main gaplok-gaplok aja. Ya gue jatuh, temen gue jatuh gara-gara lu. Ikan mujair dijemur cakep. Kita doain yang nyawer rezekinya melimpah. Awas! Jangan di situ. Waduh. Apa yang paling manis? Buah. Aduh, Bapak. أبي القاسم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد. Assalamualaikum. Sepi amat. Ulangin, ulangin. Ulangin deh. Iya. Assalamualaikum. Sampang simping. Habis kutang di atas lampe. Siapa itu yang di samping? Rombongan orang ganteng udah pada sampai. Rombongan orang ganteng udah pada sampai. Aku bisa lihat, Bang. Kenapa? Bukan lagi belum Niko. Ini jadi Nicole. Kali ini tukang pete. Rumah gedong, rumah Belanda. Ya. Pagarnya kawat dikira besi. Ini rombongan dari mana mau kemana? Masuk acara sini kudu permisi. Jadi masuk acara sini kudu permisi. Kudu permisi. Eh bang, umpama ibu sebuah kerabat, abang kalau ngomong kayak gitu hati. Lu ngomong apa? Wah, gila. Umpama ibu sebuah kerabat, Iya. abang kalau ngomong kayak gini hati. Maksudnya? Ayo datang segala hormat, mau diterima dengan senang hati. Pengen diterima dengan senang hati. Ya, Ke kampung Kramat beli kurme. Tapi mateng dibawa lari. Hormat abang berserta rombongan yang terima, tapi lantaran apa semua pada datang sampai kemari? Emang ada siang ada malam, ada bulan tentunya ada matahari. Iya maksudnya. Kalau bukan acara yang di dalam, nggak mungkin ayo rombongan datang sampai kemari. Jadi lantaran acara di dalam. Iya, Acara apa yang di dalam? Acara apa? pernikahan. Oh, pernikahan. Siapa yang nikah? Tanya bang siapa? Abang namanya siapa bang? Oh, Bang Nopal. Bang Nopal mau nikah sama siapa? Sama Dini. Mpok Dini. Dini. Mpok Dini. Mpok Dini. Iya. Siapa? Mpok siapa? Ini. Mpok Dini. Mpok Dini di sini ada banyak. Mpok Dini no. Yang rias nganten namanya Mpok Dini. Yang nyuci piring Mpok Dini juga. Satu lagi nenek-nenek pakai legging namanya. Mpok Dini di sini punya bapak. Siapa nama bapaknya? Daripada salah orang lu pulang mau. Nama bapaknya? Bapak Supardi. Bapak Supardi. Bapak Supardi. Bang. Bapak Supardi. Itu. Bapak siapa? Supardi. Supardi. Betul Bapak. Oh. Jadi lantaran anak juragan gue lu kepengen masuk. Iya. Burung duri terbang ke awan. Ya. Terbangnya tinggi sudah ditangkap. Lu kemari lantaran anak perawan. Emang di kampungan lu kagak ada yang cakep? Ya. Nah. Lagi dan. Emang burung duri jangan ditangkap. Kalau ditangkap nanti dia mati. Maksudnya? Di kampung lain bukan kaki yang ditangkap, tapi yang di dalam yang mati hati. Jadi kemari lantaran anak perawan kepengen masuk. Iya. Ikan betutu mati ditusuk. Ini jatah gua. Udah mulai. Ya, cepet. Udah mulai. Nah. Mulai. Ikan betutu mati ditusuk. Ya. Dalam kuali gua masaknya. Artinya Gua punya jawara palang pintu nggak ngizinin lu masuk sebelum lu penuhi dulu persyaratannya. Mana. Abang, abang. Biar semangat, Jip. Anak monyet nyari kutu. Nyari kutu di atas batu. Jangan kata ruin palang pintu. Bang, gue inget di kamu. Bom diinjek jadi tahu. Lu sakti banget bom jadi tahu. Jangan salah. Apa? Ayo tukang. Tukang apa? Tukang bohong. Jadi bener-bener kepengen masuk. Iya. Gue pengen tahu jawara gue yang ngalang-ngalangin. Iya bang. Bang, kasih tahu bang. Sabar. Apa? Tadi gue gendanya apa? Jawara. Apa tukang tempe lu bawa kemari? Bang papeda. Nih, pegang dulu tuh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ntar lu nyontek. Bagaimana? Dengan begitu Ya, dia mau kecil. bisa. Musik. Dibocah berangkat kendal. Apa-apaan gerak dikit cukup. Bocah kurang makan tonggong. Ah. Kalau mulai dulu sabar aja lagi dong. Main dulu. Pakai aja sendalnya. Tuh. Langsung. Awas, nyolok deh. Udah. Banyak dikit bayarnya sama aja. Tuh, lagi tuh. Eh, lu ribet banget ini buka gesper lu itu. Bang Haji. Eh, lu ribetan gesper. Ya. Jadi bagaimana berani ngelawan jagoan gua? Ya bang, emang bukannya takut bang. Nah, kalau bukannya takut kenapa? Gigi. Lu lawan yang mana? Ini dia bersihin dikit. Lu lawan gue. Iya. Baju hitam, celana hitam. Ya. Dijahit kudu pakai benang. Artinya Kalau emang jago berantem, kita buktiin siapa yang bakal menang. bekicot, warnanya hitam-hitam. Nah, Jangan baik bacot, ayo kita berantem. Gimana? Lagi, lagi. Lagi. Lumayan cepet. Gocap. Cepet. Kenapa? Ah, Temen gue jatuh gara-gara. Tenang. Gue bener aja muka gue main gaplok-gaplok aja. Ya gue jatuh, temen gue jatuh gara-gara lu. Sabar lah, tahu aja. Tahan, tahan. Ambil dulu itu. Ikan mujair dijemur cakep. Kita doain yang nyawa rezekinya melimpah. Alhamdulillah. Yuk. Cari disunatin loh. Nah lo. Nah lo. Mana yang mau sunatin? Musik kamu. Oh, sini. Abang bisa ya kemarin. Itu tadi kayak hantu. Kagak begini dia. Bisa. Sekarang mau Pegangan. Oh, pegangin. Hasil, hasil. kayak ada gue juga bisa. Siapa itu? Pengantin berdiri coba. Baca bismillah dua kali. Maju dua langkah. Lu yang bener aja lu. Yang dibayar. Jadi dia berantem. Dibayar pengantin suruh berantem. Suruh duduk lagi. Parah lu. Eh, jangan. Ini boleh ya, Sob? Jalan emang ya. Eh, gue dikejar kotor bocah. Gimana, Bang? Lanjut. Mau nyampe? Lanjut. Nyampe. Udah kita udah boleh masuk nih. Lah, tadi. Jangan dulu. Lanjut. Doain. Pantunin dulu nih. Doain, doain. Doain nih. Doain, pantun. Tiga mujair tidak mau ditambah. Amin. Semoga yang nyawa rezekinya melimpah. Ambil kain dalam sumur. Amin. Atau genang di telaga. Kita doain biar panjang umur. Amin. Rezeki kita dan kita keluarga. Lah, belum. Ntar dulu. Masih ada? Masa gua bang jagoannya. Bang, jagoannya dari Jawa. Lah abang, itu ada belangkon dari mana? Dari Jawa. Juragan saya ngirim dari Jawa. Lu terbalik lu sih bari. Iya, sekarang sama-sama Jawa harus berantem dulu. Waduh. Bang tanah rata di tengah rawa, hati-hati ada gue ya. Yang kata gue orang Jawa tapi gue cinta sama budaya. Hai. Kenalin gua Bejo. Betawi Jawa. Lagu gua viral, Bang. Lagu apaan? MBG Mas Bejo ganteng. Bejo Bejo. Gila lu apa ya? Masa begini modelnya ganteng, Bang? Eh, Bang, gula di gula Jawa. Di pepek ayam penyet. Gua geli dan ketawa. Lihat muka lu kayak ketek monyet. Juragan, lanjutin, Juragan. Nangis juragan. Hari ini saya dihina, dicela, dimaki-maki. Saya diam. Tapi hari ini di Pulau Gadung, saya sampaikan saya lawan. Jadi lo mau ngelawan? Lawan. Eh, makan lu. Antek antek. Antek-antek lagi. Apa yang masuk? Hah? Eh, duduk sendiri di pinggiran. Jangan ke tengah, ntar lu kecebur. Jangan kaki lu sendirian, lu sekampung gua kabur. Gua ganti merun. Mata abang sipit. Ya begitu. Emang mata lebih sono. Itu merem black. Eh, burung pipit bukan burung pipit. Ada dua di atas gedung. Sipit bukan sembarang sipit, pihak janda yang bagian. Bola nih. Bisa yoga. Nenek bisa yoga. Dia belum orang jalan encong lu. Eh, Bang, kuntul bukannya Bang ngalang-alang banyak pintunya. Kalau emang betul juragan mau punya mau, jagoin dulu palang pintunya nih. Ya, Juragan, siap, Juragan, tambahin 200. Oleh, sekarang kita tutup di sono gaduh, di sini gaduh. Pukul tong tong kayu cermek. Sekarang mendingan kita doa beradu biar ditonton rame-rame. Eh, Bang, kalau Bang bukannya tunggu, kalau Bang jatuh di lubang peti. Abang jangan ngerasa jago, maju selangkah aku bikin mati. Anu jatuh. Jatuh mulu, pengantin gua nggak masuk. Biar begini-gini 65 ini. Apa yang paling manis? Buah. Wasit, wasit, mana ada? Wasit. Awas! Jangan di situ. Waduh. Lu di situ lagian. Lu kan temen berdua apa banyak. Taruh taruh lagi gua kejungkir balik digendangin kayak kuping monyet. Topi. Itu peci 3 kali jatuh kayaknya gua. Emang minta diganti. Beneran lu? Sekarang gue tanya dibayar pakai beneran nggak? Iya. Lah udah. Mana lagi? Sini. PKA mau nambah lo. Nah, jadi gimana, Bang? Kenapa namanya? Sama teman abang udah jatuh tuh. Memang berhubung air, Bang, teman air udah jatuh, Bang. Ayo mau ngasih pantun nih, Bang, buat pengantin nih, Bang. Boleh, Bang. Beli kain di Pejaten, kain Belgia buat salinan. Kita doain, Bang, buat kedua pengantin biar hidup bahagia dan cepat diberi keturunan. Amin. Bangke, bukan sembarang bangke. Bangke itu ini tolong petikin. Kita bangke bukan sembarang bangke. Emang menantu begini yang diarep-arepin, Bang. Ongol-ongol gulanya merah, ada juga yang gulanya putih. Kalau ini banyol, abang jangan marah dan juga jangan diambil hati. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Share sini aja, Be. Babe, share sini aja. Iya, boleh beri tepuk tangan untuk palang pintu dari Babe Hani. Alhamdulillah membuka rangkaian.